Reit at ser y sector gofal dim yn nesa. Oherwydd mae dau ofalwr wedi cael eu henwebu am wobr Sir Bryn Terfel. Na te, Gwobr ydi hon am hyrwyddo'r celfyddydau mewn Gofal Cymdeithasol. A Caryl Bryn sydd wedi bod i weld y ddau sydd wedi cael eu henwebu wrth ei gwaith. Gwobr i gydnabod ymroddiad diflino gofalwyr ydy Gwobr Sir Bryn Terfel, sydd yn cael ei chyflwyno gan Sefydliad Gofal Cymru. Ydy mae'r sector gofal yn llawn unigolion anhygoel sy'n rhoi'r gofal gorau un i gleifion ledled Cymru, a rhai yn defnyddio'r celfyddydau fel cyfrwng o gyfathrebu a gofalu. A'r rheini ydy'r rhai sydd wedi cael eu henwebu am y wobr yma. Ac un ohonyn nhw ydy Emyr Gibson sydd yn gweithio yng Nghartre Gofal Bryn Seont Newydd yng Nghanarfon. Dwi wedi bod yn y celfyddydau ers blynyddoedd, ymhell dros 20 mlynedd. A wedi bod o flaen y camera ar y teledu fe rownd yma'r hir, a wedi bod ar y llwyfannau yn perfformio ac yn canu, felly. So mae'n feddwl bod fi wedi cael swydd efo yma a bod fi'n dal gallu cario ymlaen efo hynna. Mae'n anhygoel. Wedyn, pan dwi wedyn a ni yn cael perfformio blaen nhw, ti'n jyst yn gallu gweld nhw'n ymlacio, hwyliau da nhw. Siarad yn ôl efo chdi, bach o banter efo chdi. Un arall sydd wedi cael ei henwebu am y wobr ydy Ceri Rawson o Ddimbych. Dwi'n gweithio fel Therapydd Cerdd ers bron i 15 mlynedd bellach. Dwi'n gweithio i Methodist Homes sy'n darparu cartrefi gofal ar gyfer bobl hŷn sy'n byw efo dementia. A dwi hefyd yn gweithio yn ddiweddar i Canolfan Gerdd Mathias sydd yn cynnig sesiynau paned a chan yma ers bron i 2 flynedd yn Llariad. Grŵp cerddorol ydyn ni, canu lot, so cerddoriaeth ydy'r cyfrwng, ond mae'n debyg na nid nod ac amcanion cerddorol sydd gynnon ni, neu gen i fel Therapydd Cerdd, da ni ddim yn trio gwella safon y canu, nag angen gwella'r donyddiaeth neu'r cael rhythm yn dyn, ond yn hytrach efallai mwy o nod ac amcanion therapeutic, rhai meddygol neu seicolegol efallai. Da ni'n nabod yr criw yma ers 2 flynedd drosodd rwan ac yn ystod y cyfnod yna mae yna gyfnodau trist wedi bod i nifer o aelodau yn brafedigaethau, yn salwch, a beth sy'n braf ydi gweld nhw'n dychwelyd yma yn reit fuan ac yn amlwg yn cael rhywbeth o fod yma. A mae'r ffordd mae Ceri mae o'n llawer mwy na cyd-ganu. Mae yna feddwl tu ôl i bob sesiwn, mae yna gynlluniau, mae yna thema yn aml iawn, a'r holl ymarferion yma, mae hi'n blethu fewn i'r sesiynau sydd bron yn ddiarwybod i ni sy'n canu yn cefnogi llesiant, yn cefnogi sgiliau craidd, cydsymud ac yn y blaen a'r co. A jyst yn neud i bawb deimlo well, dwi'n meddwl. Dwi'n teimlo bod fi'n neud dim byd sy'n wahanol ac yn fwy arbennig na unrhyw therapydd cerdd arall, yn enwedig bod fi'n cael gymaint o bleser a mwynhad. Ond dwi'n falch iawn bod fi wedi cael yn enwebu ar gyfer y wobr arbennig Sir Bryn Terfel. Y peth pwysig i fi ydy pan maen nhw'n llawer o preselwyr, maen nhw'n dod i fewn i'r stafell, ti'n gweld yr tensiwn, yr ofn, y tywyllwch, yr argoll gen nhw. So maen nhw'n byw mewn tensiwn drwy'r amser, a un o'r peth anodd amdano fo. Wedyn, pan dwi wedyn a ni yn cael perfformio blaen nhw, mae'r corff na'n cael amser i ymlacio, maen nhw'n cael bod yn y foment. Mae hynna sy'n berthod. Wel, da ni lwcus iawn cael Emyr yma. Mae jyst i ffeindio ei niche yma yn syth bron. A jyst, mae'r staff yn cael ymlaen dda iawn, mae'r staff, ond yn bwysicaf foll, mae'n cael ymlaen efo'r preswylwyr. Mae'n ymel y byd ohono fo, de. Mae'n jyst yn gwyneb nhw'n goleuo pan mae'n dod i fewn. Er weitha, be mae bobl yn deud am dementia, felly, bod chdi mae'n cofio, felly, maen nhw'n cofio Emyr, de. Mae yn awyr iach. Lot o awyr iach. A chdi cael canuon. Da ni di arfer efo nhw. Dwi'n licio fo.